ławce numer 4 zobaczymy. W narożniku niebieskim Piotr Jońca w Koma Dojo Team Tarnobrzeg. Piotr Jońca w Koma Dojo Team Tarnobrzeg, narożnik niebieski. A do narożnika czerwonego wzywam Marcela Noconia, Paco Team Katowice. Marcel Nocoń, Paco Team Katowice. K1 Rules 75 kg, czwarta walka dzisiejszej gali. Podziękujmy brawami. Walka numer 4. Piotr Jońca, Marcel Nocoń. Zamykaj go!
zawodnik Battle Team Katowice Marcel Lokum. 3-0 decyzja sędziów. Marcel, łatwo nie było. Nie było łatwo, ale dałem radę. Ale widzę, masz mocną tutaj grupę kibiców. Tak, dziękuję za przyjazd. Wszystkiego